Etan bar eo kwōj ba? Anōḷapḷap. Anōḷapḷap. Anōḷapḷap, jeṇe jikin ta eo? Jikin lojin anōl. Lojin anōl ej ta e? Juon jañij ej jinen lōbreke. O, ekwe ewōr ṇe ej etan in lojin anōl. Lojin anōl ej jikin juon jañij. Ej juon lōbrek, ekwe jañij in ej jinen im lōbrek in ḷeo ippān epād jekewōj āne juon āne jidikdik jenaaj etal ilọk ñan e. Ijin ej arin Ḷọeṇ ilo Naṃo. Im aolepen bar bọd kaṇe im bar ṇe pāāt ṇe ekwe ej lojin anōl ke? Anōḷapḷap. Anōḷapḷap, joḷọk bōd, etan bar ṇe in anōḷapḷap. Eo jikin kōppād eo an lojin anōl. E, jikin kōppād eo an lojin anōl. Jañij. Juon lōbrek. Ḷuṇe kōmeḷeḷe ḷọk ri jitōñ e kaṇe. Ḷeṇ. O, lio ippān ḷeṇ. Okay, eṃōj. Eo irooj eṃṃaan in? Eñeo. Etan ḷeṇ, jeḷọ. Irooj eṃṃaan eo, lio ri pān wō. Ekwe lerooj men in. Okay? Lerooj, ejjab lōbrek, bwe leen nejin ke lerooj. Bwe ḷeṇ ri pān ke irooj eṃṃaan. Irooj eṃṃaan, o. Irooj eṃṃaan ippān lerooj, ledik e, meḷeḷe ledik e, lerooj. Eo ledik eo. Naan ledik, eñin, eñin, eñin. Juon kupañ, ekōṇaan tọọr ije im tōptōptaḷọk. O, ledik e im kupañ e. Ak jinen ledik eo. Ledik e ke, lerooj. Ak lerooj, joḷọk bōd. Lerooj im ibōd ba ke bar ṇe ej lerooj eo ṇe. Im ewōr juon nejin ledik. Ledik ṇe nejin ej kupañ im ekijoñ tọọrḷọk ñan āne ippān āne eo me jenaaj bar jibadekḷọk. Ej ḷeo ippān eo. Ippān eo, āne ḷọk ippān ḷeṇ ippān. Ejiṃwe? Awe, bar ṇe ej jinen, ba lerooj eo ṇe. Im ewōr juon nejin kōrā rej ba kupañ. Im kupañ ṇe, ewōr ḷọk in aolep allōñ etọọr im itoitak arin āne in Ḷọeṇ. Itoitak, itoitak im oṇāān iwōj ñan juon bwebwenato wōj jeṇe āne jej iwōj, jenaaj iwōj ñan e, ej naaj ḷeo ippān kupañ ṇe. Ḷeṇ rej ba irooj eṃṃaan. Kwōn jab ba ej etal ippān, men in nejin ej itoitak iarin āne in. Im ḷeo ri. Lọmijān Kewiu. Bwe maañ kaṇe ak wōn maañ kein jej lo ijin ej ṃōttan wōt bwebwenato eṇ jej pojak naaj jibadekḷọk. Ej men ko ḷein ej kōṃṃan an jerọwiwi kaki. Im ekkar ñan meḷeḷe kein aolepen peḷaakin āne in Ḷọeṇ ebooḷ kain in, jabdewōt jikin kwōnaaj etal ie ḷọk kwōnaaj lo wōn maañ. Ak ijin ej buḷōn āne in ak aolepen ekkar ñan an likao ro letok meḷeḷe rej ba bwe aolepen buḷōn āne in ami lo jekṇe wōj, aolepen jimtok ej kain eobrak kōn wōn maañ wōt. Men ko ḷeṇ ej kōṃṃan an jerọwiwi kaki kein. Kūr in āne in ekwe rej kōmaañije kein ñan aer kōṃṃan jaki im men kein. Jeañ ar pād ippān nuknuk ko an kijañ ṇe, Ḷejeḷọ. Ekwe eañ ṇe. Eañ ṇe ej Ḷejeḷọ. Bwebwenato in. Im etan eañ ṇe Irooj Eṃṃaan. Unin aer ba Irooj Eṃṃaan kōnke ear lo, pād ippān lio, ledik eo nejin Lerooj eo, nejin Jañij eo, im ledik eo nejin ej Kupañ eṇ. Āinwōt ami kar roñ aer bwebwenato in kwaḷọk ke Kupañ e, ñe etọọrtok jān ṃaan lọeṇ im ettōr jintōk, ekwe jej jibadektok im ḷak arri neen in. Ej kiki im ekkā wōt an kijoñ waḷọk aolep allōñ ilo iien ṇe me allōñ ej pād kipilōñ. Eo ej jibadektok ḷein ippān Ḷejeḷọ. Ak eto juon im rej ṇa etan eañ ṇe, ekwe Irooj Eṃṃaan. Im pād ejjokwe amṇak jeṇe, ekwe riān in rekijoñ itok im eọñwōde. Kōbōlin boñ e Kupañ e ñe ej waḷọk, joñan an baj depakpak, kwōmaroñ tōpḷe peiṃ joñan depakpak in. Rekijoñ itok im eọñwōde im atiti im kōṃṃan mour kake. Āne eo ṇe, ijjiō, ej jān lọeṇ Naṃo. Epād wōt ṃaan āne ṇe, āne koṃij lo kiiō ej lọeṇ. Im ije ej kōrọọl kamera in ñan e, ej āne Irooj Eṃṃaan, ej āne in me Ḷejeḷọ ej pād ie. Ak Ḷejeḷọ, eto juon Ḷejeḷọ. Im ñe ilo an mi reiṃaan wōj ekwe juḷọk rear āne juon rej ba Ṃae. Ekwe jej bar jibadekḷọk. Ṇe tuar in āne. Jaar lo ṃokta ettolik. Im ej jikin ṇe jeṃḷọk ṇe. Jet iaan ri jerbal rein kōm ar itōn rekọọti men kein bwe jen maroñ in likūt ilo video im barāinwōt pepa ñan ad kōṃṃan map. Im bōlen naaj bōktok ālik ikijjien bwebwenato kein ad. Ej pein leḷḷap eo. Ekkar ñan bwebwenato in, ear wōr ruo ḷaḷḷap ilo āne in, āne in Ṃae. Raar pād im juon iien ḷaḷḷap ear etal im eọñwōd im po juon kijineek. Im ear bōktok ñan ippān leḷḷap eo ippān im ekōmatte. Kōmatte im ḷak mat. Juon iaerro, ñe ejab ḷaḷḷap eo, leḷḷap eo, jenaaj alikkar jenaaj bar bōk meḷeḷe ippān likao in etal tok kumi in ñan ijin. Wōn iaerro ear kañ bar eo im kañ būruon eok im ruo juon iaerro. Eṃōj jān wōt an wōr jerbal in ruo, a ilo aerro kar kañ bar eo, erro ar illu im tūrabab. Im ḷaḷḷap eo jibwe tok pein leḷḷap eo im ḷak jelpaak im kōnke etūṃ im ḷak jotok eñṇe. Pā eo ṇe pein leḷḷap eo ejok ijin. Ak ekkar ñan bwebwenato eo leḷḷap eo ej bwe juon ba jān envelope im ḷak joḷọk, ejok jekā iaad ak epād jokjoko tok wōt ilọjet. Jejjab maroñ in loe bwe kiiō eiwōj. Im ekkar ñan bwebwenato in ekwe, jemaroñ tōpar in. Bōlen jej tōmak ke jān wōt aerro kar eok kōn naan in ruo, ear wōr tūrabab ear waḷọk. Im ewōr jorrāān waḷọk ñan erro im jej kōṇaan karoñ ajri ro bwe enana men ṇe ruo bwe ñe jej ruo innām enaaj wōr irrā im kain kein. Ej Likjab, juon iaan wāto kein ilo Ṃae. Im ebar wōr juon ejja ṃōttan wōt ban ṇe, ṃōttan part in pein leḷḷap epād jojo. Āinwōt jen jab in jibwin pein im lōñ waj, aeran waj. Etan bar ṇe Lọio eṇ. Lọio eṇ. Lọio eṇ. Lọio eṇ. Eba. Ak etan bar ṇe in Lọio eṇ. Ak men eo juon ṇe ṃōttan pā eṇ. Ñe kōḷḷā. Ej arin ṃan ṃae. Dekā ṇe kōjeañ ej lo ijeṇe iṃaan ej dekā eo ekkar ñan bwebwenato in ñan bōlen enaaj eṃṃan ñan kōrā rot ṇe me ejjeḷọk nejid. Im ro me jet me ñe baj leddik wōt nejier bwe ekkar ñan ad roñ bwebwenato in. Ñe kwōtto im ba, ḷapburọ e, jinōm ak jeṃaṃ ije. Ekwe enaaj kwōjeḷā ke enaaj wōr juon nejiṃ ḷaddik. Im ñan kōrā rot ṇe ejjeḷọk nejier, remaroñ bar itok im kajjitōk bwe en leḷọk nejier. Āne in ak aetọ in kōjeañ ej lo ijeṇe ej etan in Eṃṃal. Epād tok, epād kōtaan ṃae kab ḷọọ eṇ. Im bar in ijin ej pād itulikin aetọ in. Im kōn ṇa ke koṃij loe, bar rej ba, ḷadik eo. Iọkwe etan bar jab in ejjab lukkuun alikkar. Jab ro ṃōj ad, ekkar ñan rein im rej letok meḷeḷe kein rej ba ke ejjeḷọk bōtab. Ak ñe kōn ṇa ke iraan ej ḷadik eo. Ioon bar ṇe ej ḷadik eo ṇe. Im wūjooj jiddik ṇe. Erro ej ledik eo ṇe. Im bwebwenato in ej ba bwe ñe kwōj kōṇaan bwe en wōn nejiṃ, ḷadik ak ledik, ak kwōj itōn kajjitōk. Im enaaj iwōj. Kōrā rot ṇe ejjeḷọk nejin, ekwe remaroñ bar itok wōt kajjitōk ippān kōn ṇate im ledik im ḷadik im innām enaaj wōn nejiṃ. Ñe kwōkōṇaan bwe en ledik, ekwe enaaj ledik. Ak ñe kwōkōṇaan bwe en ḷadik, enaaj ḷadik. Ewōr ro raar itok im wōwar nejier ijin im ear ṃool rainin. Bar keememej ke kwōj iwōj wōt ṃōḷa ijeṇe meto, ekwe kwōlōm ba ḷapburọ e, jeṃaṃ e, ak jinōm e wa e, ñe jab ke kwō ba lijjiroñ e, jeṃaṃ ak jinōm e wa e. Im kōn ṇate ṇe, ej ḷadik eo ṇe. Im wūjooj ke ej ledik eo. Ijin ej tulikin etan āne in? Eṃṃal. Im jej pijajāllik, im ijeṇe koṃ ej lo ej tuiar ṇe. Ebar ḷapburọ. Bar ṇe koṃ ej lo an kilim ijeṇe, lōḷḷap eo Lijuni, ilo ad kairuj Ḷaimajaj. Ḷaimajaj ej ḷeo im ear kad irooj Rilik. Eṇ ekkar ñan bwebwenato in. Ear kain bwe en itōn kairuj kad mao eo. Mao ej kaṇe me āinwōt mōrā, ri-killep jān mōrā. Ekwe bar jab ṇe ej etan Lijuni. Kairuj Ḷaimajaj jān ijeṇe. Laṃōj wōt im Ḷaimajaj ej kujet wōt. Ñan eḷapḷọk meḷeḷe ikijjien bwebwenato in ekwe jenaaj kajjioñ in record ippān ri-bwebwenato ro. Ej pād ijin ej Naṃo Naṃo. Ioon āne in Naṃo. Mejān ek eo, uṃ eo raar kōmatte mejān ek eo iien. Uṃ eo an mejān eo joñan an baj ḷap ek eo. Im ṃōttan ikkō Ḷaimajaj. Ḷaijajaj ear ṃani. Aō eo ear itok jān ijeṇ bwe eitōn ṃan. Wōn eo eṃan ledik ro ḷeo kwōj ba? Ṃweo jaar pijaikḷọk ṃaan. Ekwe uṃ in mej eo rejet. Mejān ek eo, Mau Killeplep. Mau in ear, Irooj ear jilkintok bwe en itōn lale riān in kōn wōt aer kar ṃan ledik ro nejin Irooj eo. Āinwōt ke en itōn jorrāān jān ippān aḷap eo āne in Ḷaimajaj. Ṃan im bōktok im leḷḷap eo. Eñṇe uṃ ko kaṇe ear jibwi itōn uṃ in mejān Mau eo. Ekwe eñṇe ej ḷein tutu eo an allōñ ṃaō. Ej pād ijin ṃaan Namonamo. Turiar, Turiar. Ṇe ṇe jej lo an kilmeej ṇe ej ṃōttan bo ko bo jān. Ṇe ij ba jān ke ear kadtok mao eo. Ṇe ṇe. Ej jero ṃaan naṃo turōk eo. Kōn bōke tok, ñe eñṇe. Ebar wōr ruo jiyeḷọk. Ak kōn an ibwij, ejjab lukkuun alikkar men kein. Ijin bwebwenato in, ekwe āinwōt aer kar ba jenaaj bar wōj eḷap meḷeḷe eḷaññe jenaaj kanne bwebwenato ilo aō ippān ḷōḷḷap in ej jipañ kōj kōṃṃani bwebwenato. Worship? Yeah. Yeah. Wa, waan ṃweo ke wa juon? It came here to tow another Japanese ship that was grounded on the reef. And it came and drifted outside the reef, waiting for the tide to be good, eh? And then all of a sudden, the change of weather and a big wind and wave came and just washed it ashore. But the other one got loose. The one that was grounded before. I mean, first. Lukkuun im ḷadik eo nejin. Kar etal im eọñōd im bōktok raj koṇan. Im leḷḷap ar kōmti im jiḷ im eṃōñā, eṃōñā, im eṃōj leḷḷap eo ar ba ej jinen etan ar ṃōttan ṃōñā jān lọñiin. Ikijjien ḷapḷọk in bwebwenato in ekwe jenaaj bōkwaj. Ijin ej Ṃajkōn. Ele. Ṇo ijoñ jokwe ie, ṃōttan ḷōṃaro jeran lie lijab kōn ida. Kar roñ kijoñjoñ men in. With the sons and the daughters. Lijab kōn ida. Karina? Lijab. Lijab kōn ida. Kōn ida. Ewōr an eo iaḷ tok ñan ḷwe, ewōr jikin an itok. Eo ej loḷọk ḷōṃaro ej jikin, ewōr jikin an ḷōṃaro ej jekeke. Ej aikuj an ḷeo. Ekkar ñan bwebwenato, bar juon iaan ḷōṃaro jeran Lijanbaru. Etan ḷeeṇ e, Lijab Kenira. Im aebōj in ej aebōj eo an Ḷojan Bōjbōj. Ewōr bwebwenato ikijjien aebōj in men ej rekotok ālikin jej jakkọọḷọk. Ijin ej pād, etan wāto in? Ojaan Bōjbōj, etan wāto in aebōj in ej pād. Im aebōj in ejjab joḷọk. Ruṃwij wōt karreoiki. Remaroñ bar kōjerbale. That's a meter? Is it all right? Yep. We got a little bit more documentation too, but we're doing good. There's, on the surface of the ground, there was like a rock on it. Bar ṇe. Bar ṇe ej ṃōttan ḷōṃaro jeran lio. Ej etan ḷeeṇ e Ḷajutok. Bar ṇe āinwōt kūkūr. Ej pād 2 yard. Ekwe wōjke ṇe koṃij lo ie, ear baj jeḷ. Ṇo men kaṇ ear bōktok bwe en kalōk in pād ippān ak ejjeḷọk kar wōjke ippān. Fred, how big is the rock? How wide is it? Huh? Aebōj jabōn eo, aebōj eo an Jọrikod. Jọrikod ej ḷeo me ear wōt im waḷọk liṃaro nejin jān wōt eo. Joñan an bar to ke iiō ta kaṇe an Jọrikod ewaḷọk iu. Ak joñan pijpij ṇe an, ekwe an kōmmeḷeḷe ṃōttan aebōj kaṇ rekijoñ kamour aelōñ in. So what's the legend associated with this well? And what happened to the dog? Bwebwenato in kōn Lijab Kenira. Ekwe, Lijab Kenira ej ri-Pira. Im Lijab Kenira ej ṃōttan bwebwenato eo me an naṃdik in eḷap.